Te u fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, ko e aoniu pea mo e vunivalu ʻo loto tatau. Fakatapu atu ki he fuka ʻoku kei vilingia, pea mei he fuʻu toa ko Hangai Tokelau. Tapu atu ki he lupeolo mo e fuifui lupe ʻo Fangatapu, pea ki he houʻeiki e fonua, puleʻanga pea mo e lotu. Tulou atu ki he Tonga kotoa pē ʻoku mou meʻa mai ʻi he paenga ni. Ko e polokalama ako folofola ʻa e Siasi ʻAhofitu, teuteu atu ki he hāʻele ʻangaua mai ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ou fakafofonga atu e tangataʻeiki faifekau, Faifekau Samson Lolo. Pea pehē ki he tokoua ko eni, ka ko e faifekau fakakolo, ko ʻEletā Samuela Lea. ʻA e talitali loto māfana mo houngaʻia ki he fakamoleki taimi kuo mou tukuange ka mou meʻa mai, ke mou kau fakataha mo kimautolu ʻi he akoʻanga ʻo e efiafi ko eni. Ko e lotu pē ia pea mo e fakaʻamu ʻe meʻangāueʻaki ʻe he ʻOtua kimautolu pea pehē mo kimoutolu ʻoku kau fakataha he efiafi ni, ke hoko e akoʻanga ʻo e efiafi ni ko ha tāpuaki ʻo ʻetau moʻui ʻi he kumi mālohi mo e kumi maama pea mei he folofola ʻa e ʻOtua. Taimi tatau pē ʻoku ou fie talitali mavahe ʻa e ongo tangata te na tokoni ki hono fakamaama e folofola ʻo e efiafi ko eni, Faifekau Samson Lolo, pea pehē ki he ʻEletā kia Samuela Lea, ki he feilaulau hoʻomo taimi ki hono akonekina ʻa e koloa folofola ʻo e uike ko eni, pea ke tau kau fakataha ʻi hono vahevahe, pe ko hono leleakiʻi e fuka ʻo e ʻamataki loa e folofola ʻa e ʻOtua, ke hoko ko hotau akoʻanga ʻi he uike ko eni. Tuku pē muʻa ke kamata e fakaava e ngāueʻanga e efiafi ni, ʻa ia ʻoku fakaafe atu e tangataʻeiki faifekau, Faifekau Samson Lolo, fakamolemole, ka ke fakaava muʻa e ngāueʻanga e houa ko eni ʻaki haʻatau lotu. Tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi atu, ngā ko e ʻofa pea mo e tauhi ʻa e ʻAfiona, kuo ke fai mo ʻemau moʻui ʻo mau aʻusia e houa fakakoloa ko eni. ʻAmanaki ke mau ako hoʻo folofola ʻEiki, ʻo mau ongoʻi ʻe ʻikai ke mau taau. Tuku ke hoko e ako te mau fakahoko he houa ko eni, ko e tāpuaki ia. Ko e maama ia ʻEiki, ke huluhulu ai ʻemau fononga, ʻemau fononga ʻoku fai pea mei taimi ki taimi. Mau lotu ia ʻEiki, tuku pē ke mau toitoi pea mo unga atu he lalo kolosi ʻa e ʻAfiona. Tuku pē ke hiki pē ʻa e ʻAfiona ke māʻolunga taha. ʻIkai ha ngāue te mau lava he houa ko eni. Tuku pē ke haʻau ʻa e lāngilangi pea mo e fakafetaʻi ʻEiki. Tali ʻa ʻemau lotu, mau kole kotoa eni ʻi he huafa pē ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Ko e ʻulu e lēsoni ia ko eni hono ono ʻoku pehē, ko e misiteli ʻo e kosipeli. Ka koeʻuhi kiate au, te u ʻomi pē fakakaukau pea mei he lēsoni e uike kuo ʻosi, ke makatuʻunga mei ai ʻetau manga mai ki he lēsoni ko eni. ʻO hangē ko ē kuo naʻa mo ʻosi laveʻi, ʻoku nofo pē foki mo haʻihaʻi kātoa e fakakaukau ʻo e lēsoni e uike kuo ʻosi, mei he veesi lauloto pē ʻo e lēsoni e uike kuo ʻosi, ʻa e veesi 13 pea mo e 14, ʻa ia ʻoku pehē ko hono fakalea. Ka ko eni ko e meʻa ʻia Kalaisi Sīsū, ko kimoutolu naʻe mamaʻo atu ʻi muʻa kuo fakaofi he taʻataʻa ʻo Kalaisi, he ko hotau melinoʻanga ia, ʻa ia kuo ne ngaohi ʻa e ua ke taha pē, pea kuo ne holoki hifo ʻa e ʻā vahevahe ʻi loto. Ki he fakakaukau ko ia, ʻia Kalaisi Sīsū, ʻoku talanoa e tangataʻeiki faifekau ki he feohi ko ē ʻoku fai he tānoʻa. Ka ʻoku haʻu ki heʻeku fakakaukau ʻa e faʻu ko eni ʻe taha e kau punake. naʻa nau ngāueʻaki ʻi he feohiʻanga ko eni. Pea ko e kupu ʻo e faʻu ʻa e punake ko eni ʻoku pehē, ke tau ō mai ki he tānoʻa pea haʻohaʻo. Ke feingaʻi ke vāofi e vā mamaʻo. Pea ngaohi ʻa e ua ke hoko pē ʻo taha. Pea faingofua leva ʻa e faingataʻa. Mei he fakakaukau ko ia, ʻoku hanga ʻe Paula ʻo huluʻi mai ia ʻo toe mahino ange. Tā ko e konga eni ʻe taha ʻo e misiteli. Pe ko e fakalea ko ē ʻe taha ki he misiteli, ko e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke faʻa malava ʻe hotau ʻatamai ke makupusi, fakafakakaukau. Tā ko e konga eni ʻe taha ʻo e misiteli ʻo e kosipeli, ʻa ia naʻe lalanga mai ʻe Paula mei he lēsoni e uike kuo ʻosi. Ke ne hanga ʻo ʻomi e tokotaha ko ē ʻoku mamaʻo ke ofi. ʻIkai ke ngata ai kuo ne ngaohi pē e ua ke taha. ʻIkai ke ngata ai, kuo holoki hifo e fuʻu vahevahe ko ē naʻe faingataʻa, pea kuo faingofua leva ʻa e faingataʻa. ʻI he talateu e lēsoni ko ē ʻo e uike ni, kimuʻa ke u ala ki he veesi lauloto, ʻoku ʻi ai e ngaahi fakakaukau ʻoku ʻomi he talateu kiate kitautolu. ʻUluaki, kiate kitautolu he ngaahi ʻaho ni ʻoku ʻikai ko ha meʻa foʻou. ʻEtau ongoʻi ʻoku faingofua pē ʻetau haʻu mo ʻapaʻapangofua ki he kosipeli pea mo e ongoongolelei. Ka ʻi he taimi ko ē ʻo ʻEfesō, pe ki he taimi ʻo Paula mo e kāingalotu he taimi ko ia, hangē naʻa mou toki talanoa ki ai mei he lēsoni e uike kuo ʻosi, naʻe ʻilonga ʻaupito e fuʻu vā mamaʻo ʻa e Siu mo e Senitaile. Pea hangē naʻe ʻi ai hano fuʻu havanu ʻi hona vā. Pea naʻe lau pē ia he taimi ʻe taha kuo na fili. Ka koeʻuhi ʻoku ʻia Kalaisi, mo e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi, ko ia, ʻoku hangē ai ʻoku tala ʻe Paula, ʻoku faingofua, he koeʻuhi ko kinautolu ko ē naʻe mamaʻo kuo nau ofi. Ngaohi pē e ua ke taha, ke ʻoua naʻa toe ʻi ai ha kehekehe ʻi he Siu pea mo e Senitaile, ʻo makatuʻunga ʻia Sīsū Kalaisi mo ʻene ngāue pe ko e ongoongolelei. Ua e fakakaukau ki ai, talamai ko e fakalotolahi ʻa Paula ki he kāinga Senitaile, ʻo makatuʻunga he kosipeli ko eni ʻo Sīsū Kalaisi. Fakakaukau hono tolu, ʻoku talamai, talanoa ʻa Paula ki he hala fononga ko ē ʻo e ngāue fakafaifekau, pe ko hono ʻave ʻo e kosipeli ki he kāinga Senitaile ʻoku ʻikai ko ha konga ʻoku faingofua. ʻOku ʻi ai pē hono ngaahi haʻahaʻa pea mo hono ngaahi faingataʻa. ʻO kau ai ʻa e meʻa ko eni naʻe hoko tonu kia Paula, haʻane aʻu pē ʻo nofo pilīsone. Pea ko e fakakaukau ko ē hono fā, ʻoku ʻi ai e tukupā ki he ngāue pea mo hono fakapulipuli. ʻOku fakamaʻopoʻopo ʻe Paula e fakakaukau ʻo ne pehē, ko e ngāue fakataha ko ē ʻa e Siu mo e Senitaile, he kuo ngaohi kinaua ʻe Kalaisi ʻo na hoko ko e fāmili. Ngaohi kinaua ke hoko pē ko e siasi. Pea ʻikai ke ngata ai, ʻoku ui ʻa Paula mo fakalotolahiʻi ke hoko ʻa e fāmili ko eni ko e kau ʻave ongoongolelei, pe ko e meʻangāue ia ki he ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. Veesi lauloto, hā ia he ʻEfesō vahe 3 veesi 20 pea mo e 21 ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea ko eni, ʻa ia ʻoku mafai ke fai lahi hake ʻaupito, ʻaupito, ʻi he meʻa kotoa pē te tau kolea, pe mahalo ki ai, ʻo fakatatau ki he mālohi ʻa ia ʻoku ngāue ʻiate kitautolu. Ke ʻiate ia e ongoongolelei ʻi he siasi, ʻia Kalaisi Sīsū, ʻi he kuonga kotoa pē, ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. ʻE ongo tangata, ko e veesi eni ʻoku tautau ai ʻa e lēsoni kotoa pē ʻo e uike ko eni ʻoku tau talanoa ki ai. Ka ʻoku haʻu ki heʻeku fakakaukau ko e meʻa pē ʻoku mahino ʻi he motuʻa ni. ʻOku talanoa e veesi 20 ki he mālohi. ʻOku talamai ko e mālohi ē ko ia ʻoku lahi hake ʻaupito, ʻaupito ʻi he tuʻunga fakaeʻatamai ko ē mo e meʻa ʻoku tau malava ke tau makupusi. He ʻoku fakahā ʻe he veesi, ko e mālohi ia ko eni, ʻoku lahi hake ia he meʻa kotoa pē te tau kolea, mo e meʻa kotoa pē ʻoku tau mahalo ki ai. Ki he ongo meʻa ko eni, kapau te tau kole ha meʻa, ke mahino, ʻoku ʻikai ke tau maʻu e meʻa ko ia. Kapau ha meʻa ʻoku tau mahalo ki ai, ko e meʻa ʻoku ʻikai ke malava ʻe hotau ʻatamai ke ʻiloʻi pau. Pea ʻoku tala mai leva ko e mālohi ko eni, ʻoku lahi hake ia he ongo meʻa ko eni. Pea tala mai, ʻikai ke ngata ai, tala mai ko e mālohi ko ia ʻoku ngāue ʻiate kitautolu. ʻIkai ke ngata ai, ko e veesi 21, ʻoku ne ʻomai kiate kitautolu, ke ʻiate ia e ongoongolelei ʻi he siasi, ʻia Kalaisi Sīsū, ʻi he kuonga kotoa pē ʻo taʻengata pea taʻengata. Tā ko e fatongia ʻo e siasi, ke fakaongoongolelei, he taimi ʻoku tau maʻu ai ʻiate ia e ongoongolelei, pea mo e mālohi ʻo e kosipeli, tā ko e konga ia hotau fatongia ke fakaongoongolelei ʻa e ʻOtua ʻi he taimi kotoa pē, pea tala mai leva, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha kuonga ia ʻe ngata ai ʻa e ngāue ko ia ʻoku fai ʻe he siasi. Ongo tangata, ko e talateu ʻo ʻetau lēsoni. Pea ʻoku ou fakaʻamu ange ke mou toki hanga ʻo fakaaʻu mo fakakakato ʻa e fakakaukau ka te tau hoko atu ai pē ki he ʻaho ʻuluaki. Ko e ʻulu e ʻaho ʻuluaki ʻoku pehē ko Paula, ko e ʻaposetolo ne haʻisia ki he kau Senitaile. Kātaki ange faifekau Samisoni. Fakamolemole ka ke talanoa mai ange ki he tupungaʻanga ʻo e manakoa ʻa Paula ʻi he kosipeli ʻo Kalaisi koeʻuhi ko e kāinga Senitaile. Mālō ʻaupito Tēvita ē. Pea ʻuhinga ʻoku fakapatonu mai ʻa e fehuʻi ia ko e pōpula ʻa Kalaisi koeʻuhi ko e kau Senitaile. ʻA ia ko e fakakaukau ko eni, ko hono puipuituʻa ē, pea te tau manatuʻi e talanoa ko ē he tohi ko ē ʻa Ngāue vahe 22, Ngāue vahe 21. ʻA e talanoa ko eni ko e hanga ʻe Paula ia ʻo ʻomi e kau Kiliki. Pea ne ʻomi ia ʻomi ki he falelotu lahi. Pea hanga ʻe nautolu ko eni ʻo ʻilo e kau Siu naʻe ʻomai mei ʻĒsia. Naʻa nau hanga leva naʻe tupu ai e fuʻu moveuveu lahi he. Ko ʻene hanga ʻo pehē fakamalaʻia, fakaʻuliʻi e temipale he ne ʻomi ko eni ʻe Paula ko eni. Pea ʻo iku ai ko eni ʻo ʻave pōpula ia ʻa Paula. Pea ʻoku ou fie ʻomai ʻa e veesi 21 mo e 22. Ko e meʻa ko ē naʻe hoko kia Paula. Pea pehē mai ʻe ia kiate au, ke ke ʻalu. He te u fekau koe ki he mamaʻo, ki he ngaahi Senitaile. Pea naʻa nau fakafanongo kiate ia ʻo aʻu ki he lea ko ia. Pea naʻa nau toki kalanga lahi ʻo pehē, ke ʻave ʻi māmani ʻa e siana pehē. ʻOku ʻikai lelei ke moʻui ia. ʻA ia, hangē nai ko Paula eni ko hono ui eni. ʻA e ui ko eni naʻa ne maʻu pē mei he ʻOtua te u ʻave koe ki he Senitaile. ʻOku kamata hake ʻe Paula ʻi he vahe 2 ko eni ʻo, ʻi he vahe 3 ko eni ʻo ʻEfesō. ʻA e lea ko eni. Pea koeʻuhi ko e meʻa ni, ne ngāueʻaki e preposition ko eni. ʻA ia naʻa tau lave, ʻa ia ʻoku ʻi ai ʻene fehokotaki ʻana ki he vahe 2. ʻUhinga ko Kalaisi kuo ne holo ke ʻave vahe pea kuo taha pē ʻo ʻomi pea mo e Senitaile ʻo ofi. Pea ko e hili ko ē ko ia ia, pea ne toki hanga ʻe Paula ia ʻo piki e fakakaukau ko eni ʻi he veesi ko ē hono 13. Ka ʻoku hanga pē ʻe Paula ia ʻo fakamatala, ko e pōpula ia ʻa Kalaisi ki he Senitaile. ʻOku ngāueʻaki ʻe Paula eni ʻa ʻasi he tohi ʻene ʻū ʻipiseli, Filimone vahe 1, veesi 9. Veesi 1, ko au Paula ko e pōpula ʻa Kalaisi, Tīmote. ʻOku ne ngāueʻaki ai ko au ko e pōpula. ʻOku fakafisi ʻa Paula ke ne hanga ʻo fakahā. Neongo ko e pōpula ia ʻi Loma. ʻO ne tali ke ne fanongo ke fakamāuʻi ʻa Nilo. Ka ʻoku ʻikai ke loto ia ke ʻasi ko e pōpula ia. Fakakaukau ange kitautolu. Ko e taki lotu ʻo e siasi. Pea kuo ʻave tuku pilīsone. Ko ʻene ʻosi ʻa e pōpoaki. Kapau naʻe ʻi ai ha meʻa naʻa ne malangaʻi ko ʻene ʻosi ia. Movete e kāinga tui. Hangē pē ko e meʻa naʻe hoko kia Sīsū ko eni ko ē. ʻEne tutuki pea hola e kau ākonga. Ka ko ʻene ʻosi ia ko eni, ʻi he kuonga ko eni. Manatuʻi e lotu ʻa e Siu. ʻI he ʻaho kotoa pē ko e pongipongi. ʻOku ou fakafetaʻi ʻoku ʻikai ko ha pōpula. ʻOku ʻikai ko ha Senitaile au. Pea ʻoku ʻikai ko ha fefine au. He ko eni e tuʻunga ʻe tolu ʻoku ʻikai ke kau he lao. Pea ko hoʻo pōpula pē ko ʻene ʻosi ia. Ka ʻoku hanga ʻe Paula ia ʻo ne ʻomi ai e fakalotolahi. ʻA ia ko e he veesi 13 ki he kāinga ko eni ʻi ʻEfesō. Ke ʻoua naʻa nau loto siʻi. ʻUhinga ko e faingataʻa ko eni ʻoku fakatupu ko eni ʻi heʻene pilīsone. Ko e pōpula pē ʻa Kalaisi. He ko hono moʻoni, ko ʻene hoko ko eni ko ē ki he pilīsone, ʻoku ʻikai ʻaupito ko hano loto, ka ko e ʻuhinga ʻaupito pē ia, ko e ongoongolelei ʻo Kalaisi. Pea ko eni e fakalotolahi naʻa ne hanga ʻo ʻoange ko eni ki he kiʻi siasi ko eni. Ke ʻoua naʻa mole honau loto. Ko e finangalo pe ko e fakaʻatā eni ʻe he ʻOtua ʻa e hala ko eni ke ne fou ai. Ko e ʻuhinga pē taha ia ʻoku ne ʻi pilīsone ai. Ko e palani ʻa e ʻOtua. ʻEfesō vahe 4 veesi 1, ko au ko e pōpula ʻa e ʻEiki. ʻOku ou kole ke mou ʻaʻeva ʻo taau mo e uiuiʻi ʻa ia kuo mou tō. Ko e fehuʻi, meʻa ni, ʻi he taimi tau hoko ai ko e muimui ʻo Kalaisi. Ko e meʻa ni ʻoku hoko. Ke tau ʻaʻeva ʻo taau pea mo ia. Pea ʻoku hanga leva, ʻoku tauhi maʻu ʻe Paula e fakakaukau ko eni. Lolotonga ko eni hono tuku pōpula ʻi Loma. ʻO aʻu pē ki heʻene tuku pōpula hono ua fakaʻosi ko ē ʻi Loma, pea ne ʻai ko ē naʻe mate ai. Kuo ofi ʻene mate, pea ne tohi ai ko eni kia Tīmote, 2 Tīmote vahe 1 veesi 8. Ko ia ke ʻoua naʻa ke mā koe ʻi he fakamoʻoni hotau ʻEiki. Pe kiate au ko ʻene pōpula. Ē? Ka ke kau koe ʻi he ngaahi mamahi ʻo e ongoongolelei ʻo tatau mo e mālohi ʻo e ʻOtua. Ke fakamahino ʻe he ʻaposetolo. Tatau ai pē pe ko e hā e feituʻu ʻoku tau ʻi ai. ʻOku ʻikai taʻofi ai. Ko e pōpula ia pe ko e tamaioʻeiki ʻa Kalaisi. Pea ʻi heʻetau hoko ko e tamaioʻeiki ʻa e ʻEiki, ko Paula naʻa ne maʻu ha loto falala tatau. Tatau pē pe ko e hā e meʻa hoko kiate ia. Naʻe hoko kotoa pē ia, ʻo ʻikai mavahe ia pea mei he pule, mo e kei aoniu ʻa e ʻEiki. Ko ia ki he kau Kalisitiane ko eni ʻEfesō, naʻe ʻikai ke mole ai honau loto. Pea ko eni ʻene fakalotolahi. Lolotonga ko eni ʻene ʻi pilīsone, naʻa ne kei hoko pē ia ko e ʻamipasitoa ʻo e kosipeli. Vahe 6 veesi 20. Naʻa ne tohi ai ʻo pehē, ʻa ia kuo haʻisia ai au ko hono faifekau, koeʻuhi ke u lea mālohi ai au, ʻo taau mo e lea totonu. Lolotonga naʻa ne ʻi pilīsone, ka ʻoku ne ʻomai ai naʻe ʻikai ke taʻofi ai, naʻa ne kei hoko pē ia ko e fakafofonga ʻo Kalaisi, pe ko e tamaioʻeiki ʻa Kalaisi. Mahino eni he tohi ko ē ʻa Filimone, vahe 1 veesi 10. ʻOku ou kole kiate koe koeʻuhi ko hoku foha ʻoʻoku ko ʻOnesimosi, ʻa ia kuo u fakatupu ʻi hoku haʻi. Lolotonga ko eni ʻene ʻi pilīsone. Naʻe ʻi pilīsone ʻa Paula pea mo Sailosi, Ngāue vahe 16 veesi 25. Pea ʻi he tuʻuapō mālie naʻe lotu mo hiva fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻa Paula mo Sailosi. Pea naʻe fanongo e kau pōpula kiate kinaua. Pea iku ai ʻo fakaului ai pea mo e sela ko eni. Pea ko e kamataʻanga eni ʻo e siasi ko ē ʻi Filipai. Neongo ʻi pilīsone, ka naʻe kei fakamahino pē ʻe he ʻaposetolo ia, ko e pōpula ia ʻa Kalaisi. Ko e meʻa tatau naʻe hoko ko eni ko ē kia Siosefa. Ne fakamoʻoni ai he vahe 50 veesi 20 ʻo Sēnesi. Ko kimoutolu naʻa mou mahalo kovi kiate au, ka naʻe puleʻi ia ʻe he ʻOtua ke lelei koeʻuhi ke fakahoko ai, ʻa ia kuo ne fai he ʻaho ni ke fakaofi ai e moʻui ʻa e kakai tokolahi. Pea neongo ai pē ko e pilīsone, pe ko e hā e faʻahinga pilīsone ʻoku tau ʻi ai. Tuku pē muʻa ke tau hangē ko Paula. Ke tau kei hoko pē ko e pōpula, pe ko e tamaioʻeiki ʻa Kalaisi. Ke ʻoua naʻa ngata ai ʻetau vahevahe ʻa e ongoongolelei. Pea vahevahe pē ia ʻa e tangataʻeiki naʻe toki mālōlō atu ko ē ka langaʻi mamahi. Tangata ni naʻe ʻiloa, Taito Philip. ʻIloa ia mahalo ko e tokotaha ʻailani pe ko e Pasifiki pē ia, ko e fofonga fakalea lahi taha eni ʻi Nuʻusila. Ka naʻe ʻi heʻene pilīsone pea ne ako ai mo e tokotaha pē ʻa e ongoongolelei ʻo Kalaisi. Pea naʻa ne papi ʻa Tamai mo ne toki tatau mai ʻi he siasi. Pea ʻoku ne ʻomi ai e fakakaukau tatau pe ko e hā e faʻahinga pilīsone ʻo e moʻui ʻoku tau ʻi ai. ʻOku ʻikai ke taʻofi ai kitautolu mei heʻetau hoko ko e ākonga, pe ko e pōpula ʻa Kalaisi. Mahalo ko e kiʻi meʻa pē ʻoku ou fie ʻomai ai, mālō Teti. Mālō ʻaupito, Faifekau. Kātaki pē, Samuela. Kiʻi talanoa mai ange, ke fakamaama e fakakaukau ko eni. Ki he mahuʻinga ʻo e falala kia Sihova, ʻi he taimi, pe ke lolotonga ʻo e faingataʻa, pe ko e fononga he vaʻa hala. Mālō ʻEletā. Ko u tui kiate au ko e tefitoʻi fakakaukau mahuʻinga he fehuʻi ko eni, ʻa e falala ʻOtua. Lave mai e tangataʻeiki faifekau ki he tuʻunga ko ē naʻe ʻi ai ʻa Paula. Ko e te aʻu pē ʻete moʻui mo ʻete fononga ki ʻapi pōpula pe ko pilīsone. Malava leva ke fakamatalaʻi kita ia ko e tokotaha maumau lao. ʻOku ʻikai ke te tokanga ki he anga e fokotuʻutuʻu pea mo e ngaahi founga e moʻui he sōsaieti. Ko e ngaahi tuʻunga ia ko ē ʻe fakamatalaʻi ʻaki kita, ʻa e aʻu ko ē ʻa e moʻui ki he ʻapi pōpula. Pea ʻoku ou tui pē naʻe fakakaukau pehē e kāinga tui ko eni ʻo ʻEfesō. Ko e hā e tala ko e tangata tamaioʻeiki ʻa e ʻOtua, ka ko eni, ʻoku nofo pilīsone, ē? ʻOku ou hanga pē au ʻo fakatātā au, kapau ko au ē, ko e tangata faifekau fakakolo ʻi he siasi, ko au ʻeku moʻui ki pilīsone. ʻOku ou tui au ongo tangata, heʻikai ke u toe fai ha meʻa fekauʻaki pea mo e kāingalotu mo e kāinga tui. Te u feinga au ha meʻa ke fakaʻatā mo fakatauʻatāinaʻi ai au. Ka ʻoku tala mai ʻe ʻEfesō vahe 3 ia veesi 13, foʻi fakatātā kehe naʻe sio ki ai ʻa Paula ia. Naʻa ne fakamatala ko ē ki he kiʻi siasi, ē? Veesi 13 ʻa ia ʻoku pehē, ko ia ʻoku ou holi ke ʻoua naʻa mou loto foʻi ʻi heʻeku ngaahi mamahi koeʻuhi ko kimoutolu. ʻOua te mou loto foʻi koeʻuhinga ko ʻeku nofo pōpula, ē? Ko ʻeku nofo pōpula ke hoko ia ko homou fiefiaʻanga. Te u fehuʻi kiate kitautolu houʻeiki fanongo. Ko hai ia ha tokotaha naʻe fiefia he faingataʻa, koeʻuhinga ke maʻu ha lelei ha niʻihi kehe? ʻIkai ke toe ʻi ai ha taha kehe ia, ko hotau Fakamoʻui pē ko Sīsū Kalaisi. Naʻa ne kātekina ia e mamahi. Kātekina e faingataʻa kotoa pē. Pea hangē ko e fehuʻi, ko e mahuʻinga ia ko ē, neongo ʻetau faingataʻaʻia he hala fononga, ʻe tesi kitautolu pea fehuʻia, fēfē ʻetau falala ʻOtua? Tau falala ʻOtua nai, hangē ko e falala ʻOtua ʻa e ʻaposetolo ko Paula? He ko e meʻa pē ʻe taha mo e founga pē ʻe taha, heʻikai ke tau toe lau ai e faingataʻa, ko e faingataʻa. Pea tau toe hopo atu ki he foʻi lakanga ia mo e foʻi sitepu ʻe taha. Ko ʻetau faingataʻaʻia ʻatautolu, ke fiefia ai ha niʻihi kehe. Ongo tangata, ko e tefitoʻi fakakaukau ia ʻoku ou mahuʻingaʻia ai he konga ko eni. Tā ko ʻetau falala ʻOtua, ʻikai ke tau toe lau ʻe tautolu ha meʻa ʻi he fonongaʻanga mo e hala fononga. Pea kapau ʻetau falala ʻOtua ai, ke hoko ʻetau mamahi, ke hoko ia ko ha fiefiaʻanga ha niʻihi kehe. Mahalo ko e kiʻi fakakaukau pē ʻoku ou mahuʻingaʻia he fehuʻi ʻa e ʻaho ko eni, ʻEletā Mālō. Mālō ʻaupito, ʻEletā. Kapau te u fakamāʻopoʻopo e fakakaukau. ʻI he falala ʻOtua, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taimi ia ʻoku pehē ʻoku faingataʻa, pe faingofua. Ko e falala ki he ʻOtua, ʻoku tatau pē ia pe ko e fē feituʻu ʻoku te ʻi ai. Ka ʻoku te kei falala pē kita ki he ʻOtua. Pea ko ia ai, ke tau hoko atu ki he ʻaho Mōnite. ʻOku fakalea ʻo pehē e ʻulu he ʻaho ko eni. Ko e misiteli ʻo e kosipeli kuo lilo fuoloa. Kātaki tangataʻeiki faifekau, kiʻi talanoa mai ange, pe ko e hā e misiteli ʻoku fakatalanoa ki ai e ʻaposetolo, ʻa eni ʻoku lave ki ai kuo fuoloa ʻene lilo. Mālō ʻaupito, ē. Pea, ʻoku ou ngaahi fehuʻi ni ko e ngaahi fehuʻi faingataʻa. Ka ʻoku tau tefito ki he fehuʻi ko eni. Misiteli kuo fuoloa ʻene lilo ʻo e kosipeli. ʻOku tau fakakaukau pē, ko e tohi eni pē mei pilīsone. Ē? ʻOku ʻikai ke make sense ke hanga ʻe ha taha ʻo fai mai ha tohi mei pilīsone, pea ne tohi mai ʻo fakahā mai, ko eni ko ʻene aʻusia fakahā kiate ia ʻa e misiteli, ē? He ko e, naʻe lave foki ai ko ē ʻa Samuela. He ko e tuku pilīsone pē ha taha ko ʻene ʻosi, ē? Ko ʻene ʻosi ia pe ko e hā pē ha faʻahinga meʻa. ʻOku ʻi ai e lea ʻoku pehē ko ē, if you cannot destroy the message, destroy the messenger. Kapau ʻikai ke ke lava ʻo fakaʻauha ʻa e pōpoaki, fakaʻauha e tokotaha talafekau, ē? Pe ko e tokotaha talapōpoaki. Ka ko eni ʻoku kehe. ʻOku ʻomai foki eni he tohi ko ē ʻa ʻEfesō vahe 1 veesi 6, ē? Ka ʻoku ʻikai ko e ʻuluaki ʻasi, ē? Naʻe ʻuluaki ʻasi ʻa e misiteli ko eni he vahe 1 veesi 9, ē? ʻOku ʻasi tuʻo ono eni ʻa e misiteli, ʻa e misiteli he lea faka-Kalisi, ʻi he ʻipiseli ko eni. ʻOku ʻasi tuʻo tolu pē ia, ʻi he konga ko eni ʻoku tau hanga ko eni ʻi he ʻaho ni, ē? ʻA ia ʻoku ʻasi tuʻo tolu ʻi he veesi 3, ʻasi he veesi 4, pea toe ʻasi he veesi ko ē hono 9, ē? ʻA ia ko e misiteli ko ē ʻo Kalaisi naʻe fakahā kia Paula ʻi he Fakahā, ē? ʻA eni ko ē naʻa tau lave ko ē ki ai ko ē ʻanenai, ē, ʻi he meʻa ni, ē? Ko ʻenau faʻu taha mo Kalaisi ko eni ko ē ʻa e ʻomi ko ē ko ē ʻa e Senitaile. Naʻe ʻi ai e kau Siu mo e kau Senitaile, ko e kaungāʻea. ʻUluaki, kaungāʻea, ko e kaungāʻea ʻo e sino, mo e kaungāmaʻu ʻo e talaʻofa ʻo e ʻOtua. Meʻa eni ko ē ʻoku hoko ko eni ko ē he meʻa ko ē ʻia Sīsū Kalaisi. Kuo ʻomi ai ʻo taha pē Senitaile pea mo e Siu. Kaungāʻea, kaungāʻea mo e kaungā kau fakataha ʻi he sino ʻo Kalaisi. Pea mo e kaungāmaʻu ʻa e talaʻofa ʻo e ʻOtua, ē? Pea ko e veesi hono 6, ʻoku ne hanga ʻo ʻomai ko e hā e misiteli. Koeʻuhi ke kaungā hoko ʻa e kakai Senitaile, pea ʻi he sino pē taha, pea kau ʻi heʻene talaʻofa ʻia Kalaisi ʻi he ongoongolelei. Ko ʻetau ako mai kitautolu ia hono fakamamafaʻi ʻe Paula ia ʻa e meʻa ʻe valu ʻoku kau fakataha ai e Siu pea mo e Senitaile. ʻA ia ʻEfesō vahe ʻuluaki 3 he 2 veesi 5, ē? Lolotonga ʻetau mate ʻi he ngaahi angahala, kuo ne fakamoʻui ʻa kitautolu fakataha pea mo Kalaisi, ē? Veesi ko ē hono 6 he vahe 2. Kuo fokotuʻu hake fakataha, fakanofo ʻa kinautolu ʻi he ngaahi potu fakalangi. Ē? Veesi 21, kuo fehokotaki ai ʻa e fale kotoa, pea tupu ai he fale māʻoniʻoni. Fakafehokotaki, pea mo langa hake. He veesi 22 ʻoku ʻasi ai, ʻa ia kuo langa fakataha hake ai foki ʻa kimoutolu ko e nofoʻanga ʻo e ʻOtua. Ē? Pea ko e tolu fakaʻosi ia, ʻa ia ko ē ʻoku nau maʻu fakataha ʻe he Siu pea mo e Senitaile ʻia Kalaisi. Ko e kaungāʻea hoko, ko e kaungā kupu, ko e mēmipa ʻo e sino ʻo Kalaisi, mo e kaungā kau ʻi he talaʻofa ʻa e ʻOtua, ko ia ko e uho ia ʻo e misiteli ko eni. Ko Kalaisi, pe ko e sino ko Kalaisi. ʻOku talanoa ʻa e ʻaposetolo ʻi he fakakaukau tatau ʻi he Kalētia vahe 3 veesi 27 ki he 29. Ko kimoutolu kotoa pē kuo papitaiso kia Kalaisi, kuo mou ʻai ʻa Kalaisi. Pea ʻoku ʻikai ʻi ai ha Siu, pe Kiliki, ʻoku ʻikai ʻi ai ha pōpula, pe tauʻatāina, ʻoku ʻikai ha tangata, pe fefine, ka ʻoku mou taha kotoa pē ʻia Kalaisi. Manatuʻi ko e fakakaukau ʻa e Siu. ʻOku ou fakafetaʻi ʻoku ʻikai ko ha pōpula, fakafetaʻi ʻoku ʻikai ko ha Senitaile, pea ʻoku ou fakafetaʻi ʻoku ʻikai ko ha fefine. Ka ko eni ʻoku ne hanga ʻo ʻomai, ko e faʻahinga misiteli foki. Naʻe ʻi ai pē ia kimuʻa ka naʻe teʻeki ai ke mahino. He ʻoku tau ʻilo foki ʻe tautolu ia ko e ongoongolelei ia naʻe ʻuluaki talaki ʻi ʻĪteni ki he ʻuluaki ongo mātuʻa. ʻI Sēnesi vahe 3 veesi 15. Pea haʻu ai pē ʻo fakakaukau pē Siu ia ko kinautolu pē. Ka ʻoku hanga eni he ʻaposetolo ʻo ne hanga eni ʻo ʻomai. Ka ko e veesi 29 ko Kalētia, pea kapau ʻoku ʻo Kalaisi ʻa kimoutolu, tā ko e hako ʻo ʻEpalahame ʻa kimoutolu, pea ko e fānau hoko ʻo fakatatau pea mo e talaʻofa. ʻOku ou tui ko e, pea ʻoku tau lau monū mo lau tāpuaki ai. Heʻetau ʻilo, ʻa koe pea mo au ko e Senitaile, ko e ta kau he lau. Tau taha kotoa pē ʻia Kalaisi. Pea ʻoku ou tui ko e misiteli eni ʻoku talanoa ko e ʻaposetolo ki he kāinga ko eni ko ē ʻi ʻEfesō ē. ʻA ia Kalaisi, ʻoku ne hanga ai ʻo taha pē. ʻO ʻoua ʻe taha holo ko e meʻa vahevahe mo e meʻa kotoa pē, ʻoku tau taha kotoa pē. Mālō ko e kiʻi fakakaukau pē ia. Tānaki atu ai. Mālō. Mālō ʻaupito Faifekau pea kuo kamata ke hā maama mai ʻa e ngaahi meʻa fakalilolilo ʻa e ʻOtua ʻi he ongoongolelei ʻo fakafounga ʻi he kosipeli, pea mo e akonaki ko eni ʻoku fai ʻe Paula. Kātaki ange Samuela fakamolemole. Ka ke talanoa mai ange ki he fakafōtunga ʻoku malava ai ke hoko ʻa e loto ko e ʻā vahevahe. Pea ʻikai ke ngata pē ai, ko e pilikimi ko eni ʻoku tau fai, ʻoku hoko moʻoni ʻa e meʻa ia ko eni, ʻa e langa ʻā vahevahe ʻoku fai mei he loto. Ka ke toe talanoa mai pē muʻa, ko e hā ha founga ʻe lava ai ke tau toe holoki hifo ʻa e ʻā vahevahe ko eni. Mālō ʻEletā. Mālō ko e konga ko eni ko e tau fetalanoaʻaki pē pea tau fepoupouaki ki he foʻi fakakaukau ko eni kuo kamata pē ʻe he faifekau mei he kamataʻanga, pea mo e konga ko eni kamataʻanga ʻo e ʻaho ko eni, ē. Ko e lea mahuʻinga he fehuʻi ko eni kiate au ko e foʻi lea ko eni ko e loto, ē. Pea ʻoku ou tui ko e makatuʻunga ia e fehuʻi. Malava ko ē ke hoko e loto, ko e loto ko ia ia ʻoku kamata mei ai hono langa ko eni e ngaahi ʻā vahevahe anga ʻetau fakapilikimi ʻoku fai. Pe ko e hā nai ha ngaahi founga, pea tau fakafetaʻi pē, he ʻoku ʻomi pē ʻe he folofola hono ngaahi tali. ʻA e ngaahi founga ko eni ko ē ke holoki ʻaki e ngaahi ʻā vahevahe, ʻa eni kuo tau kamata talanoa ki ai. ʻI ai foki e lea ʻo pehē ka lelei pē ʻetou loto, ē? Kiate au ne taaʻi mai ai e fakakaukau. Pea ʻoku talanoa Selemaia, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha potu mo ha feituʻu ʻoku fakalilolilo pea nofo ai e kovi ka ko hotau loto. Pea ʻoku ʻikai foki ke ʻilo ha taha ki ai tuku kehe ʻOtua. Ka ʻoku ou fie lau pē ʻa ʻEfesō vahe 1 veesi 9 mo e 10. ʻI he fakaʻilo kiate kitautolu ʻa e meʻa fakalilolilo ʻa hono finangalo, ʻo fakatatau mo e angaʻofa ʻaʻana, ʻa ia naʻa ne tuʻutuʻuni ʻiate ia pē, koeʻuhi ʻi he kakato ʻo e ngaahi kuonga, naʻa ne tuʻutuʻuni ke ne fakakātoa fakataha ʻa e meʻa kotoa pē ʻia Kalaisi, ʻa e meʻa ʻoku ʻi he langi, mo ia ʻoku ʻi he māmani ʻiate ia. ʻOku ou tui ko e konga pē ia ʻoku kau ʻi he kosipeli, ʻi he misiteli ko eni e kosipeli. Te tau foki pē tautolu ki muʻa. ʻA ia naʻe ʻosi fokotuʻutuʻu he ʻOtua ia ʻa e ngaahi palani ʻa ko ia ʻoku teʻeki ai langa ʻa e fakavaʻe. Teʻeki fakavaʻe māmani ʻa ko eni, ʻunivēsi ko eni. Naʻe ʻosi fai he ʻOtua ia e palani mo e fokotuʻutuʻu. Pea kapau te tau toe hopo atu ki he kuata kuo ʻosi, ki he kosipeli taʻengata ko ē naʻa tau talanoa ki ai. ʻA ia ko Sīsū Kalaisi. Kiate au, ko e meʻa pē ia ʻe taha ko ē naʻa ku lave ki ai he ʻaho Sunday. Meʻa pē eni ʻe taha te ne malava ko ē ʻo holoki ko ē ʻā vahevahe. Te ne hanga ko ē ʻo fakaleleiʻi hotau ngaahi loto. Te ne malava ko ē ʻo toʻo e ngaahi felihaʻa e loto, kae hoko e loto ko e loto fonu kakanoʻia, pea loto ʻoku maʻa. Taha pē. Ko Sīsū Kalaisi pē. Ko ʻetau tali pē kosipeli. Ko ʻetau tali pē ʻa Sīsū Kalaisi ki heʻetau moʻui. Heʻikai ke toe ʻi ai ha ʻā mālohi ia, heʻikai ke toe ʻi ai ha ʻā ia ke te toe fai ke fakakehekeheʻi e anga ʻetau fakakaukau mo ʻetau moʻui. Pea ʻoku ou tui ko e misiteli ʻo e kosipeli ʻo Sīsū Kalaisi, ʻoku ne hanga ʻo fakamaama ʻetau fakakaukau. Toʻo ʻa ʻetau fakakaukau mei he langa ʻā mo e fokotuʻutuʻu ʻā vahevahe. Ka tau hiki ki he, tau fakapapauʻi, ʻoku hanga, ʻoku tau maʻu e kosipeli. Tau maʻu ʻa Sīsū Kalaisi. He ko e founga pē ia ʻe taha te ne hanga ko ē ʻo holoki e ngaahi ʻā ko eni, ʻoku tau langa pē ko ē ʻe kitautolu ʻiate kitautolu. Mālō ko ia pē ʻEletā. Mālō. Mālō ʻaupito, noko tangata. ʻE tuku pē muʻa ke tau laka pē. ʻI he ʻaho Tūsite ʻoku ʻuluaki e kupuʻi lea ko eni, ko e siasi, ko e fakahāʻanga ʻo e poto ʻo e ʻOtua. Ko e siasi, ko e fakahāʻanga ʻo e poto ʻo e ʻOtua. Faifekau fakamolemole, ke talanoa mai ange, ke fakamatala ʻa e ʻaposetolo felāveʻi pea mo e ʻOtua ʻi heʻene ngaahi ngāue. Mālō ʻaupito, Tēvita. Pea ʻoku ngāueʻaki ʻe Paula ʻi heni, he fakakaukau ko eni, ʻoku ʻomi foki eni he tohi ko ʻEfesō vahe 7, vahe 3 veesi 7 ki he 13, ē? Te u lau pē veesi 7 mo e 8, ka ke toki meʻa ko ē vakai ʻo lau e toenga. ʻA ia naʻe fakanofo au ko e faifekau ʻo ia ʻo fakatatau ki he foaki ʻofa ʻa e ʻOtua, naʻe foaki kiate au ʻi he ngāue mālohi ʻo ʻene māfimafi. Ko e siʻi hifo taha pē au ʻi he kāinga māʻoniʻoni kotoa pē ʻoku siʻi, ka kuo foaki ʻa e ʻofa ni kiate au, koeʻuhi ke u malangaʻaki ki he Senitaile ʻa e koloa taʻefaʻahakulea ʻa Kalaisi. Ē? Ko e ngāue pe ko e ui ko ē ʻa Kalaisi ʻoku ʻomai ʻo fai ko ē ki he faʻahinga ʻo e tangata, ʻoku ʻikai makatuʻunga ia ʻi ha lelei pe ko e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai. ʻOku talamai ʻe he ʻaposetolo ia heni, ʻikai, ʻoku fai ʻaki pē ia ko e kelesi. He ko e siʻi taha, ʻoku lau he paaki foʻou ia ai, ko ia ko e siʻi taha. Ka ʻoku ou felāveʻi au ki he meʻa mahuʻinga ko eni ʻoku mahuʻingaʻia ai. Ngāueʻaki ʻe Paula ʻa e ongo foʻi lea, ko e koloa taʻe hano tatau, mo e ʻikai lava ʻo fikaʻi pe ko e fakatataua ʻa e lelei ʻo Kalaisi. ʻI he veesi 8 eni ʻoku ne ngāueʻaki ai, ʻa ia ʻoku ʻasi ai, ʻa e koloa taʻefaʻahakulea, taʻefaʻahakule ʻa Kalaisi. Unsearchable riches of Christ, ē? ʻOku ʻuhinga e ngaahi lelei ko eni ʻa Kalaisi ki he ngaahi meʻaʻofa mo e ngaahi lelei kotoa ʻo e fakamoʻui, kuo fakaʻatā ʻe he ʻOtua kiate kitautolu faʻahinga ʻo e tangata, ʻo fakafou ʻia Kalaisi. Pea kuo ʻosi mahino pē ia, ko e meʻaʻofa taupototaha, pe ko e koloa kakato, ko Kalaisi ia, ko Kalaisi tonu pē. Ko e foʻi lea ko eni ʻoku ngāueʻaki ko eni, ko eni liliu mei ai unsearchable, mo e uncalculable. ʻIkai ke lava fika, ʻoku ngāueʻaki pē ia ke fakamatalaʻi e meʻa ko e ʻOtua tokotaha pē ia ʻoku ne fakahoko ia. ʻI he Tohi Tapu ʻi he Fuakava Motuʻa ʻoku ʻasi ai e foʻi lea ko eni. ʻOku ngāueʻaki ʻe Siope, Siope vahe 5, veesi 9, mo e vahe 9 veesi 10. ʻA ia ʻoku pehē, he ko ia ʻoku ne faʻa fai ʻa e ngaahi meʻa lahi mo taʻefaʻaʻilo. Ko e ngaahi meʻa fakaofo mo taʻefaʻalaua. ʻA eni ko, pea ko e Fuakava Foʻou, ko Paula pē tokotaha ʻoku ne hanga ngāueʻaki. Pea ʻoku ngāue consistent ʻaki ʻe Paula ke fakamatalaʻi ko e ʻOtua pē taha. ʻA eni ko ʻoku ne ngāueʻaki ko ē he veesi 8. Ko ʻene ngāue ko ē ʻOtua. ʻOku fakahā mai ʻe he, ʻa ia ko ʻene ngāue ko ē he veesi 8. ʻOku fakahā mai ʻe he ngāue ʻo e fakamoʻui ʻia Kalaisi ʻa e poto ʻo e ʻOtua. Pea heʻikai ke tau teitei maʻu ʻa hono kakato mo hono loloto. ʻA ia leva ko e veesi 10 ia ʻoku pehē, ngaahi meʻa kehekehe ʻa e poto ʻa e ʻOtua. Neongo ʻoku ʻikai ke mahino kiate kitautolu e poto ʻo e ʻOtua, naʻe fakahā ia kia Paula. Pea naʻa ne hanga ʻo vahevahe ia mo e siasi, ʻo fakafou mai heʻene ngaahi tohi. ʻOku lave ʻetau lēsoni ʻaho ko eni ʻoku feʻomi ke fakaʻosi ʻaki. Ko e ofi ange ʻetau haʻu ko ē kia Sīsū, ko e lahi ange ia ʻetau taʻefeʻunga, mo ʻetau ʻilo lahi ange ki hotau natula angahala. Ka ʻi he taimi tatau, ʻoku liliu ai ʻa kitautolu ki hono tatau. Lave ia ko ē ʻaposetolo ʻi 2 Kolinitō vahe 3 veesi 18. Ka ʻoku tau vakai kotoa pē ʻo mata taʻepūlou ʻi he sioʻata ki he nāunau ʻo e ʻEiki, pea ʻoku tau liliu ki hono tatau mei he nāunau ki he nāunau ʻi he Laumālie ʻo e ʻEiki. Ko e ngāue eni ʻa e ʻOtua ʻoku fai. Pea ʻoku lave ki ai ʻetau lēsoni ʻatautolu he peni ʻa e kaunanga. Ko e ofi ange ʻo haʻu kia Sīsū, ko e lahi ange ia ʻo e kovi ʻoku hā mai. Tuʻu ai ʻa Paula ʻo ne sio ki ho ʻaneafi. Ko e hā au he ʻaneafi, pea ko e hā nai au he ʻaho ni. Ko e liliu ko ē ʻoku hoko ki heʻetau moʻui, ko ha fakamoʻoni, pe ko e fakamoʻoni ia ʻoku fakaʻatā ʻe he ʻOtua ke tau fakaʻilo ʻa e poto ʻo e ʻOtua. ʻO aʻu pē ia ki he hā faʻahinga mālohi ʻe māmani. Mālō ko e kiʻi konga pē ʻoku ou fie tānaki atu ai, ke laveʻi pea mo e fehuʻi. Mālō. Mālō ʻaupito, Faifekau. Ke kātaki muʻa Samuela. Kiʻi talanoa mai ange ki he fatongia ʻo e siasi, ʻi he fakakaukau ko eni ʻoku ʻomi ʻe he ʻaposetolo. Mālō Tēvita. ʻOku fakamālō pē ʻoku ke hanga ʻe he ʻaposetolo ʻi heʻene tohi ʻo tuku noa e siasi. Pea ʻoku ʻi ai e fakakau ʻe sino hā mai ʻa e ʻEiki ʻi heʻene tohi ko eni, pea ʻoku ou tui ko e fakamamafa foki ia ʻene fakakaukau. Tautautefito ki he siasi ʻEfesō. Pea ʻoku pau leva ʻoku ʻi ai hotau fatongia. Kiate au eni ʻoku lave pē ki ai e tohi ko ē ʻa Paula. ʻI he vahe ʻuluaki veesi 17. Ko e taha eni ko ē, konga e ngaahi lotu ko ē ʻa Paula ko ē, ki he kāinga tui. Koeʻuhi ke tuku kiate kimoutolu ʻe he ʻOtua hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e Tamai ʻo e nāunau, ʻa e laumālie ʻo e poto mo e fakahā ʻi he faʻa ʻilo ia. ʻOku ou tui ko e fakakaukau mo e fatongia eni ʻo e siasi ʻo kitautolu, ke tau lotu ʻo kolea e poto fakaʻotua. ʻEfesō vahe 3 veesi 10, koeʻuhi ke fakahā atu eni ʻe he siasi ʻi he ngaahi meʻa kehekehe ʻa e poto ʻo e ʻOtua ki he ngaahi pule mo e ngaahi mālohi ʻi he ngaahi potu fakalangi. Naʻa tau talanoa foki he lēsoni mahalo ʻuluaki pe ko e ua ʻo e kuata. Talanoa ko eni ki he ngaahi potu fakalangi mo e ngaahi pule kehekehe ko eni ʻoku ʻi he ʻea. Mo e ngaahi feituʻu ʻataʻatā. Pea ʻoku ou tui ko e poto ko eni naʻe kole ki ai, naʻe lotu ki ai ʻa Paula ke ʻoange ki he kāinga tui ʻo ʻEfesō. Ko e faʻahinga potoʻi fakaʻotua mo e faʻahinga mālohi ʻi he tokoni ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke nau malava ke nau fehangahangai mo e ngaahi mālohi ko eni, ʻo kau ai e mālohi ko ē ʻo Sētane ʻo e tēvolo. Pea ʻoku ou tui ka ʻikai ke kau e poto fakaʻotua ia mo e mālohi e Laumālie Māʻoniʻoni heʻetau fononga fakapilikimi ʻoku fai. Ko e laufānoa haʻatau feinga ke tau hanga ʻo tekeʻi e ngaahi mālohi mo e ngaahi pule ko eni. ʻOku ne hanga ʻo takatakai pea tau fefaʻuhi mo ia fakaʻaho ʻi heʻetau moʻui. Ko e poto fakalangi ko eni, ʻoku ou tui au ongo tangata ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga. Pea neʻineʻi ke lotu kia Paula ʻo kole ki he ʻOtua ke foaki. He ko e meʻa pē eni ʻe taha ʻe lava he siasi, ʻe lava he kāinga tui, ʻe lava he kau Kalisitiane, ke fakafepakiʻaki ʻa e ngaahi pule mo e ngaahi ivi kehekehe tautautefito ki he ngaahi tataki mo e oʻi, ko e oʻi kovi ʻa e tēvolo. Ko e poto fakaʻotua pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e kiʻi fakakaukau pē ʻoku ou fie toʻo mei heni mahuʻinga fekauʻaki, ko e hā e fatongia e siasi. Ko ʻetau lotua fakaʻaho ʻa e mālohi e ʻOtua pea mo hono poto. Ke malava ke tau ikuna ʻaki e ngaahi faingataʻa e fonongaʻanga. Mālō, Tēvita. Mālō. Mālō ʻaupito, tangata. Tuku pē ke tau laka atu ki he ʻaho hono hoko. ʻOku ʻuluaki e ʻaho ko eni ko Kalaisi ʻoku nofo ʻi ho loto. Ko Kalaisi ʻoku nofo ʻi ho loto. Fakamolemole tangataʻeiki faifekau. Ka ke fakahoa ange e lotu ko ē ʻa e ʻaposetolo ʻi he vahe ʻuluaki, pea mo e vahe 3 ʻo ʻEfesō. Pe ko e hā e lēsoni ʻoku tau ako mei ai. Mālō ʻaupito, ongo tangata. Fakamāfana ʻetau vahevahe pea ko e. Kuo aʻu mai eni ʻa Paula ia ki he tuʻunga ko eni. Maumau taimi kotoa e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ne talanoa mai ki ai ʻa Paula kimuʻa. ʻOku ou tui ko hono uho eni. ʻA eni ko eni ʻoku ʻomai ko eni he konga ko eni. Kae kehe ka ko e lotu eni. ʻOku ʻi ai foki ʻene lotu he vahe ʻuluaki naʻa tau ako mai ngaahi lēsoni kuo tau situʻa pē mei ai. Pea mo e lotu ko eni ko ē he vahe 3 ko eni veesi 14 ki he 19. ʻOku toe ʻasi pē mei ai pea ko e meʻa ko ia ʻoku ou peluki ai hoku tui. Ko e lotu eni ko ē ko e veesi 14 ki he 19 ka tuku pē ke u lau atu. ʻOku ou peluki ai hoku tui ki he Tamai ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia ʻoku ui mei ai ʻa e fānau kotoa pē ʻi he langi mo māmani. Koeʻuhi ke ne foaki kiate kimoutolu ʻo fakatatau mo hono lahi ʻaupito ʻo ʻene lelei. Ke fakamālohi ʻa kimoutolu ʻaki ʻa e mālohi ʻo hono Laumālie ʻi he tangata ʻi loto. Koeʻuhi ke nofoʻia homou loto ʻe Kalaisi ʻi he tui, kae aka ʻa kimoutolu mo tuʻu maʻu ʻi he ʻofa. Ke mou mafai ke ʻilo fakataha mo e kāinga māʻoniʻoni kotoa pē, hono maokupu, hono lōloa, hono loloto, hono māʻolunga. Pea ke ʻilo ʻa e ʻofa ʻa Kalaisi, ʻa ia ʻoku lahi hake ia ʻi he faʻa ʻilo. Pea ke fakafonu ʻa kimoutolu ʻaki ʻa e fonu kotoa pē ʻo e ʻOtua. Ko e lotu eni ko ē ʻa e ʻaposetolo. ʻI he ʻuhinga ko eni. Fakatokangaʻi ange e lotu ko eni, ē? ʻOku ne hanga eni ʻo haʻu ki he Tamai ʻi he huafa, pe ko e hingoa ko eni ʻo Kalaisi. He ko ia, ko e fakafofonga ʻo e tangata ʻi langi. Pea ʻoku ne ngāueʻaki eni. ʻOku ʻi ai e kole ʻe tolu eni. Ē, ʻa ia ko e veesi 16, koeʻuhi ke ne foaki kiate kimoutolu ʻo fakatatau mo hono lahi ʻaupito ʻo ʻene lelei. Veesi 17, ke nofoʻia homou loto ʻe Kalaisi ʻi he tui. Ko e veesi 19 leva, pea ke ʻilo ʻa e ʻofa ʻa Kalaisi. Ko e hā leva ha lēsoni ʻoku tau ako pē mei ai? ʻOku ou tui ʻoku lahi e ngaahi lēsoni te tau ako pē mei ai, ē? Ko e ʻuluaki, ʻoku ou tui ʻoku tau peluki kotoa pē hotau tui. Ē? Ka ʻoku ne hanga ʻo ʻomai, ko e kaveinga foki ʻaho ko eni ia ʻo Kalaisi ʻoku ʻafio ʻi hotau. ʻOku ʻafio ʻa Kalaisi hotau. ʻOku ou ʻilo, ʻoku ou tui ʻe fakahā mai ia he tau anga tau fakafeangai. Ko e ʻaposetolo ni mei pilīsone, ʻoku ne peluki ʻa hono tui ki he Tamai. ʻOku ʻi heni e Tamai, ʻOtua ko e Tamai, ʻAlo pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e ʻosi mai ē ʻa langi. Pea ko e lotu eni ʻa e ʻaposetolo, ko ʻene fakaʻamu mai eni ke ʻosi mai ʻa langi, ʻa e ʻilo pea mo e mālohi ke nofoʻia e kāinga tui ko ē. Kapau he ʻikai ke ʻi ai ha loto fakatōkilalo ʻiate kitautolu, ke u ʻiloʻi ʻe au ia, ko e tuʻunga ko ē ke u lava fai ha meʻa ki ai, ke u lava liliu ai. Kuo pau ke tau hanga acknowledge ko ʻetau māʻoniʻoni, tatau pē pea mo e konga holo ʻoku fakalielia. Ua, ʻoku foʻi maʻu ke tau fili. Ko e mālohi ʻoku taha pē ia. Ko e ngāue ʻa e Laumālie ʻiate kitautolu. Ka ʻoku tau fiemaʻu ʻa Sīsū ʻi hotau loto. ko e mālohi. Ko ʻene lea fakaʻosi ia ki heʻene kau ako. Pea ko e mālohi ʻi langi pea mo māmani, kuo u fekau ia kiate kimoutolu ke mou ʻalu. Ko hai te ke hanga ʻo fili? ʻE fakafalala mei hoʻo fili ko ē ʻa koe ki he tokotaha te mo feohi fakaʻaho. ʻOku taha pē founga, ko ʻetau tali ia ʻi he tui. ʻI he tui, ʻoku ʻikai ko ʻetau ongo pē. Pea fakatokangaʻi ange eni, ke mou aka ʻa kimoutolu mo tuʻu maʻu ʻi he ʻofa, ko hono ʻelito ē. Talanoa ai ko ē ki he tolu ni kotoa, ka ʻoku mahulu ʻa e ʻofa. Pea ʻikai ke ngata ai, fakaʻamu e ʻaposetolo ki he siasi ko eni ke nau maʻu ʻa e ʻilo kotoa pē. Talanoa ai ki hono māʻokupu, lōloa, loloto, mo hono māʻolunga ʻo e ʻofa ko eni ʻa Kalaisi. ʻOku fiemaʻu ke tau mahinoʻi, ke tau ʻilo ʻa e lahi ko ē. Pea ko eni leva ʻene fakaʻamu ke tau kole. ʻOku pehē ʻe Sīsū, mou kumi, pea ʻe ʻilo, tukituki, pea ʻe toʻo. Ē? ʻA ia, kumi maʻu pē ʻoua naʻa ngata. Tukituki maʻu pē. Pea kole maʻu pē. Kole maʻu pē, kae ʻoua leva pē kuo ne hanga ʻo foaki mai. Ko e fehuʻi fakaʻosi. Neongo kotoa eni, ka ʻoku ne tuʻu foki ia pea mei tuʻu. Fakahā vahe 3 veesi 2. ʻOku ne tukituki mai. Neongo kotoa e ngaahi meʻa ʻoku tau ʻilo, ngaahi ʻilo ko eni ʻoku tau tānaki, heʻikai ke ʻe hoko pē ia ko e foʻi, ko e muna pē. Kapau ʻoku ne kei tuʻu. Pea ko eni e lotu ko eni naʻe fai ʻe he ʻaposetolo. Fakaʻamu mai ke maʻu eni. Pea ʻoku ʻikai ke fakangatangata. Ko ʻene fakaʻamu e lelei taha ke ʻosi mai ʻa langi kiate koe pea mo au. Ka ko e pole, ʻoku tonu nai ʻeta fakafeangai? ʻOku ou tui ko e fakakaukau pē pea ko e lēsoni lahi ʻoku kamata ʻaki pē ʻe he ʻaposetolo pe Luke. ʻOku ne fakahoʻata ʻaki ʻa e tukulolo kakato. ʻOku hanga ʻe au ʻo ʻiloʻi ko hai au, pea ʻoku ou haʻu kiate ia. Naʻa ne fai mai ʻofa kia au. Mahalo ko e fakakaukau pē ia ka mou toki fakalahi mai ki ai. Mālō. Mālō, Faifekau. Fakamolemole, Samuela. ʻOku talanoa ʻa Paula ki he ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku loto ʻa Paula ke fakamamafaʻi. Ka ke kātaki ʻo talanoa mai ange ki he ʻofa ko ē ʻa e ʻOtua ʻoku fakaʻamu e ʻaposetolo ke fai hono fakamamafaʻi pe fakamahinoʻi ʻi he konga ʻaho ko eni. Mālō ʻEletā. Tui ko e fakakaukau mahuʻinga ʻoku ʻomi pē ʻulu ʻo e ʻaho. Ko Kalaisi ke nofoʻia ia ʻi hotau loto. Tau ʻilo tautolu ko e ʻOtua ia ko ʻofa. Pea kapau ko e foʻi fakatātā ē ke nofo ʻa Kalaisi, ʻo tau fakaʻatā ʻa Kalaisi ke nofo he loto. ʻOku ou tui ko e ngaahi meʻa ia ʻe fālute kotoa ngaahi fakakaukau ko eni ʻo e efiafi ni. Ko e meʻa pē te ne lava ke ne hanga ʻo solova pea mo veteki e ngaahi palopalema e fononga. Kae kehe, mahuʻinga e fakakaukau ʻi he talatalanoa mo e tohi ko eni naʻe hiki ʻe he ʻaposetolo. Fekauʻaki pea mo e ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea ko eni kuo lave e tangataʻeiki faifekau ʻo ne fakamaama mai. Ko e konga mahuʻinga ia he fakakaukau ʻa eni ko ē naʻe lau mai he veesi 18. Ke mou mafai ke ʻilo fakataha mo e kāinga māʻoniʻoni kotoa pē. ʻOku ʻikai ko e ʻilo taha fakafoʻituitui. Ke ʻilo fakalūkufua, fakatokolahi. Hono māʻokupu, hono lōloa, mo hono loloto, mo hono māʻolunga. ʻE ongo tangata, kiate au, ko ʻeku fanongo pē ʻaku ki he foʻi lea ʻe fā ko eni. Fakafelāveʻi mo e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke taha meʻa te u fakakaukau ki ai, ko ʻeku fakakaukau huʻu taha pē ki heʻene kelesi. ʻIkai ke taha meʻa ia ʻe toe lava fakangatangata ʻi māmani. Ka tau ka lau ko hono māʻolunga, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano ngataʻanga. Ka tau ka lau ko hono loloto, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano ngataʻanga. Pea ka tau ka lau ko hono fālahi, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano ngataʻanga. Ko e meʻa pē taha, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano ngataʻanga, ko e ʻofa pea mo e, ko e ʻaloʻofa pea mo e kelesi ko ē ʻa e ʻOtua. Vīsone ʻa ʻIsikeli ʻi he vahe 43, ki he teu ko eni ʻo e toe langa ʻo e temipale ʻOtua. Pea ʻoku fakamatala veesi 13 ki he veesi 16, ʻa e ngaahi fua. ʻA e ngaahi fua ko ē ʻo e ʻōlita feilaulau ko ē he temipale. ʻA ʻene tonu. Māʻopoʻopo pea maau. Kapau ko e natula ē. fakamatala, pea mo e faʻahinga natula ʻilo mo e poto taukakapa e ʻOtua. Ko e hā e meʻa te tau taʻefalala ai ki heʻene ʻofa? Toe talaloto ʻa Siope, ʻi he ʻalu atu ko eni hono ngaahi kaungāmeʻa ko eni ʻo ʻaʻahi ko ē kiate ia. Pea ko ʻene fehuʻi eni ki he tokotaha hono ngaahi kaungāmeʻa kia Sofa. Te ke lava fēfē nai ʻo fakafuofua pea ke fakamatalaʻi ʻa e māfimafi ʻo Sihova? ʻOku ou tui ko e foʻi fehuʻi ko ia, tonu ke tau ninimo kotoa fakataha pē mo Sofa. He ʻoku ʻikai ke tau lava ʻe tautolu ʻo fakamatala, ʻoku ʻikai ke makupusi ʻetau fakakaukau ʻatautolu ia ʻa e taʻemahakulea ko ē ko Sihova. Pea pehē ʻe lea ko eni ʻa e pēteliake. He te ke ʻilo e ʻOtua ʻi hoʻo faʻa ʻeke, ʻi hoʻo fakakumi ki he haohaoa ʻa hono māfimafi, ʻoku māʻolunga ia ʻo hangē ko e langi. Ko e hā ʻa e meʻa te ke fai? Ko e hā ʻaʻau te ke fai, kapau ko e ʻofa mo e kelesi ʻa e ʻOtua, ʻoku māʻolunga hangē ko e langi, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano ngataʻanga. ʻOku māʻulalo hifo ia ʻi heli. Te ke faʻa ʻilo ia? ʻOku ou tui ko e ngaahi fehuʻi ko ē naʻe fai ʻe he pēteliake, ke ʻai ia kiate kitautolu. He ko e taimi lahi ʻoku tau kiʻi faʻa fie poto ki he ʻofa fakafehuʻia e kelesi ʻa e ʻOtua. Kapau ko e talanoa ʻa e punake, ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku hangē ha moana loloto, ʻoku taʻe ʻi ai hano takele, taʻe ʻi ai hano ngataʻanga. Ko e hā e meʻa te tau toe hanga fakafehuʻia ʻa e ʻofa mo e kelesi ʻa e ʻOtua? Kiate au ongo tangata, ko e fanongo pē ki he māukupu, lōloa, loloto, mo e māʻolunga e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke toe ha ʻofa pē ia, te u fakafoki pē fakakaukau, fakafetaʻi ko e ʻuhinga ko ʻene kelesi naʻe fai ko ē maʻa kitautolu, tau lave monū ai. Ko ia pē, mālō ʻEletā. Tuku pē muʻa ke tau fakafetaʻi kotoa pē ki he ʻOtua. He koeʻuhi ʻoku tau kei anuanu ʻi he ʻofa taumamaʻo ko ia ʻa e ʻOtua mei fakakoloa ʻaki kitautolu. ʻĒmeni. Tau aʻu mai ki he konga fakaʻosi, ʻoku lave ʻulu e ʻaho ko eni ʻoku tala mai, langilangi ʻi he siasi, pea ʻia Kalaisi Sīsū. Fakamolemole faifekau, ke talanoa mai ange ki he fakafetaʻi ʻoku fakaʻosi ʻaki ʻe he ʻaposetolo, ʻoku hā ʻi heʻene lotu. Mālō ʻaupito Tēvita, ko e veesi 20 mo e veesi 21 ʻoku fakaʻosi ʻaki e konga ko eni, ʻEfesō vahe 3. Pea ko eni ke ʻiate ia, ʻa ia ʻoku mafai lahi hake ʻaupito, ʻaupito ʻi he meʻa kotoa pē te tau kolea pe mahalo ki ai, ʻo fakatatau ki he mālohi ʻa ia ʻoku ngāue ʻiate kitautolu. Ke ʻiate ia ʻa e ongoongolelei ʻi he siasi ʻia Kalaisi Sīsū ʻi he ngaahi kuonga kotoa pē, ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. ʻOku ngāue foki ʻe he ʻaposetolo ē, ko e sio he tohi ko ē ʻa Filipai, ʻa e ʻipiseli, kiate kimoutolu ʻa e ʻofa ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ne fakaʻosi ʻaki ʻene tohi. Ka ko ʻene lotu ko eni, ʻoku ne hanga fakahikihikiʻi. Ko hai ʻoku ne hanga fakaʻosi ʻaki? Ē? Ke ʻiate ia, ke ʻiate ia ʻa e ongoongolelei ʻi he siasi ʻia Kalaisi Sīsū. Pea ʻi he kuonga kotoa pē. ʻOku ne hanga ʻo ʻai ʻene mafai. Ko e lēsoni ʻoku fetoʻo mai au ia ki heni he fakafetaʻi ko eni ʻa Paula ʻoku ne hanga fakaʻosi ʻaki ʻa ʻene lotu. ʻA e fakakaukau ko ē. ʻOku malava ʻe he ʻOtua ke fai ha meʻa lahi ange ʻi he meʻa ko ē ʻoku tau kolea. Ke mahino kiate kitautolu, naʻe lave ko ē ki ai ko eni ʻa Samuela. Ē? Māukupu, māʻolunga, loloto, mo e laulahi. ʻOku malava ʻe he ʻOtua. Ko ʻene hanga eni ko ē ʻo fakaʻosi ʻaki ko eni ko ē veesi 20 mo e 21. Ke ne fai ʻe ia ʻa e meʻa lahi ange ʻi he meʻa ko ia ʻoku tau kolea. ʻIkai ke ngata ai, ʻe lava he ʻOtua ke ne hanga fakahoko maʻatautolu ʻa e meʻa ʻoku ʻikai ke mahino ia. Ē? Meʻa ʻoku ʻikai ke mahino ia kiate koe pea mo au. Meʻa kotoa pē te tau kolea pe mahalo ki ai ʻo fakatatau ki he mālohi ʻa ia ʻoku ngāue ʻiate kitautolu. Ē? Pea ʻikai ke ngata ai, ʻoku ngāue ʻa hono mālohi ʻiate kitautolu. Ko e meʻa ia ʻoku hanga ko ē he ʻaposetolo ʻo fakamahino mai ai. ʻOku ngāue ʻo fakatatau ki he mālohi ʻa ia ʻoku ngāue ʻiate kitautolu. Pea ʻikai ke ngata ai, he tau hoko ko e siasi, ko e siasi kitautolu. Kuo pau ke tau foaki maʻu pē ke nāunauʻia ʻa Sīsū. He ngāue kotoa pē ʻoku tau fai, ko ia ke ne maʻu e lāngilangi pea mo e fakafetaʻi. ʻOku ou tui ko e fakakaukau pē ia ʻoku ou fie hanga ʻo fakaʻosi ʻaki. Mālō. Mālō, faifekau. Fakamolemole, Samuela. Ka ke kiʻi talanoa mai ange ki he ngaahi meʻa ʻoku aʻusia ʻe he ʻaposetolo, pea mo ʻene fakaʻamu ki he siasi. Mālō, David. ʻOku ou tui ko e meʻa mahuʻinga ʻi he fakaʻosinga e ʻaho ko eni kiate au, ko e lea ko eni ʻa e ʻaposetolo mo ʻene tohi ko eni ki he kāinga tui ʻo ʻEfesō, ko e fai kotoa mei he aʻusia. Meʻa kotoa ko eni ia naʻe ʻosi fou kotoa mai ai e ʻaposetolo. Pea ko ʻene fakaʻamu eni ke ʻave fakakaukau ko ia, ke langa ʻaki ʻa e siasi pea mo e fokotuʻutuʻu e ngāue ʻi ʻEfesō. ʻOsi fou kotoa mai ai ʻa Paula ia. ʻOsi aʻusia ʻe Paula ia e ngāue ʻa ko e mālohi ko e ʻOtua, e ngaahi mālohi ko eni, e ngaahi potu fakalangi. ʻOku talanoa ki ai e vahe 3 mo e veesi 14, 15, pehē foki ki he vahe ʻuluaki, 15 ki he 23. Toe aʻusia ʻe Paula ʻa ʻene feohi pea mo e meʻangāue ʻaki ia ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, vahe 3 veesi 16. ʻA e hoa ngāue ʻa Paula pea mo Kalaisi, fakafou ʻi he ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea kapau ko e ngaahi aʻusia ē ko ē ʻoku aʻusia ʻe Paula, ʻoku ou tui ko e lotu pē mo e fakaʻamu e ongo tangata ʻi he ako ko eni pea mo e efiafi ni, mo e fakaʻamu ke tau aʻusia fakataha muʻa mo e ʻaposetolo. Ke tau vakavakai ange anga ʻetau moʻui mo ʻetau fononga fakalaumālie. ʻOku tau ngāue fakataha nai mo e Laumālie Māʻoniʻoni? Tau aʻusia nai ʻa e poto fakalangi ko eni mo e poto fakaʻotua, ke fai ʻaki ʻetau ngāue, fai ʻaki hono fakatonutonu mo hono fakahinohino kitautolu. Pea fakaʻosi ʻaki e konga ko eni, kapau leva ʻoku tau fepaki mo e ngaahi faingataʻa, ko e founga eni, tau fai ʻaki e founga ko eni ko e ʻaposetolo. Tau moʻui lotu. Tau lotu ko e founga pē taha ke tau talanoa ai mo e ʻOtua, pea ʻave ʻetau ngaahi fiemaʻu, ʻave ki ai ʻetau ngaahi tangi mo ʻetau fakaʻamu, ke tau fai ʻi he lotu. Pea ʻoku ou tui, ko ʻetau felotuaʻaki, mo ʻetau ngāue fakafetuʻutaki pea mo e ʻOtua ʻi he lotu, ʻoku ou tui ko e tokoni lahi ia ki hono pukepuke mo hono fakalotolahiʻi kitautolu, tautautefito ʻi he fai e ngāue ʻi hono sino hāmai ko e siasi. Mālō ko ia pē, David. ʻAi, ʻoku ou fakamālō atu ongo tangata ʻi he fakamaama kuo mou fai pea maʻa e folofola uike ko eni. Kae tuku pē muʻa ke tau fakamāʻopoʻopo, ʻoku ou kole atu pē ke mou kātaki pē. Ke tataki mai pē he tangataʻi faifekau pea ke toki hoko mai pē ai Samuela. ʻI ha fakakaukau ʻoku loto ke fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻa e lēsoni ʻo e uike ko eni. Mālō ʻaupito ongo tangata. ʻOku ou fie ʻomi pē au ia e fakakaukau, tau ako ʻe tautolu eni ʻo mahino pea ʻilo e meʻa ke fai. ʻOku ou fie fakaʻosi ʻaki pē e fakakaukau ko eni mei he fatu Saame 51, veesi 11. ʻE ʻOtua, ke ke fakatupu ʻiate au ʻa e loto maʻa, mo ke fakafoʻou ʻiate au ha laumālie tuʻumaʻu. ʻOua naʻa ke liʻaki au mei ho ʻao, pea ʻoua naʻa ke toʻo ʻiate au ho Laumālie Māʻoniʻoni. Tau faʻa hiva ʻaki e kiʻi hiva ko eni. ʻOtua, ke ke siviʻi ange au. Vakai ʻeku ngaahi fakakaukau. Ka ʻi ai ha hala kovi ʻiate au, ke fakaʻatā mo fakamaʻa. ʻOku ou tui ko e fakamāʻopoʻopo ʻaki pē ia ʻa e konga mo e lēsoni ko eni. Mālō. Mālō faifekau. Ko e pē toʻo e fakakaukau mei he vahe 3 mo e veesi 18 naʻa tau toki vahevahe ki ai. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke tau aʻusia ʻo e fanongo mo e kaungā Kalisitiane. Ko e taimi pē ko ē tau talanoa ki he mā ʻo kupe ʻofa ʻa Kalaisi, pea tau manatuʻi, ko e ʻofa ia ko ia, ko e ʻofa ia ki he tokotaha kotoa pē, ki he lanu kotoa pē, ki he faʻahinga mo e kakai kotoa pē ʻi māmani. Ka tau ka talanoa ki he lōloa, ʻio, ko e ʻofa ʻa Kalaisi, naʻe aʻu ia ki he kolosi. Ka tau ka talanoa ki hono loloto, naʻa ne hifo. Naʻa ne hifo mai ki māmani ʻo pekia, pea aʻu ai ki fonualoto. Kapau te tau talanoa ki hono māʻolunga, ʻoku ne ʻofaʻi kitautolu mei loto hēvani. ʻOku ne ʻafio ʻi he toʻomataʻu ʻo ʻene Tamai, Pea ʻoku ne hoko ia ko e fakalaloa maʻa kitautolu, Hepelū 7 veesi 25. ʻIkai ke toe ʻi ai ha taha ia ʻe nofo ʻi tuʻa ʻi he ʻā takai ʻo Kalaisi pea mo ʻene ʻofa. He ʻikai ke ʻi ai ha feituʻu ia kau Kalisitiane ʻe taʻeaʻu ki ai, pe ʻe taʻeaʻu atu ʻa e toʻukupu ʻofa ʻa e ʻOtua. Kapau te tau kole ke tau hanga maʻu, ʻoku ʻi ai maʻu pē ia ke ne hanga tokonia kitautolu. Mahalo ko e fakakaukau pē ʻoku mahuʻinga mo fie fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻa e efiafi ni, Tēvita, mālō. ʻOku fakamālō atu ongo tangata ʻi he fakamaama e folofola e uike ko eni. Kae kimuʻa pē muʻa ke tau fakaʻosi, ʻoku ou fie toʻo pē e faingamālie ko eni ke u kole fakamolemole atu ki he kau fanongo mo kimoutolu kotoa pē ʻoku meʻa mai. Telia naʻe ʻikai ke lava ʻe homau nifo tuʻa ke makunguʻi ʻa e fatongia ʻo e houa ko eni. Pea ʻikai ke ngata ai, telia ha ngaahi lea naʻa mau ngāueʻaki ʻoku ʻikai ke feʻunga mo hoʻomou ngaahi fakakaukau, ke mou fakamolemoleʻi ange kimautolu. Kae tuku pē muʻa ke mau hūfanga atu pē ʻi he talamalu e lotu, pea pehē ki he fonua. Fakatauange pē ʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaaʻu mo fakakakato ʻa e folofola ko eni, ke hoko ko hotau akoʻanga kotoa pē ai. Pea ko e lotu pē mo e fakaʻamu, ke fai tāpuekina kitautolu ʻe he ʻOtua ʻi heʻene folofola. ʻOku ou kole pē ki he ʻEletā, kātaki pē muʻa Samuela, fakamolemole ke ne fakaʻosi mai ʻaki kitautolu ʻa e lotu. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku hiki homau leʻo ko e fakafetaʻi mo e fakamālō, pea ʻikai ke mau fiu ʻi he ui ki ho huafa, he ko e huafa ia ʻoku māʻoniʻoni, ko e Māfimafi ʻoku lahi, pea ko e huafa fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona. Pea ko eni, ko e huafa eni ʻoku mau toki talanoa ki ai, he fakakaukau ʻoku ʻomi ʻe he lēsoni pea mo e ʻaposetolo. Ko ho huafa ʻoku māʻolunga. Māʻolunga ia ʻi ha toe meʻa pē. Ko hoʻo kelesi ē mo e ʻofa, fakamanatu kiate kimautolu ʻe he ʻaposetolo. ʻA ʻene laulahi, ʻa e loloto, ʻa hono māukupu, taʻefakangatangata. Pea mau fakafetaʻi ʻa mau tui mo mau lotu ki ha ʻOtua ʻoku pehē. Mau fakafoki atu e lāngilangi, ʻOtua, mo e nāunau kiate koe ʻi he efiafi ni, ʻi he ngāue kuo fai ʻe he tangataʻeiki faifekau, pehē foki ki he ʻEletā. Mau kau fakataha ʻi he ʻOtua, pea ʻoku ongoʻi pea lavea homau loto mo mau fakakaukau ʻa e tautonu ʻa e fakakaukau pea mo e tohi ko eni naʻe hiki ʻe he ʻaposetolo ki he siasi ʻo ʻEfesō. Maʻongoʻonga pea hiki ʻo fakahāhā ai ʻa e māfimafi ʻo e ʻAfiona. Pea mau ʻilo sio ai ki hoʻo ʻofa, ʻe ʻOtua, ʻoku fakatōkilalo ʻemau moʻui he efiafi ni, ʻOtua. Pea mau kole fakamolemole kiate koe, naʻa ʻi ai ha taimi ʻoku mau teketekeʻi ai e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Pea mau tukutukulaloʻi e ʻAfiona. Pea mau feinga ke mau tala haʻamau lelei. Pea mau feinga ke mau hanga ʻo langa ha ngaahi holisi mo ha ngaahi ʻā vahevahe ke fakakehekeheʻi ai kimautolu mei he toenga ʻo māmani, tautefito ki he kaungā pilikimi. Mau hanga kiate koe, ʻOtua. Laumālie, hāʻele mai. Pea ke hanga ʻo tuku hifo, holoki e ngaahi ʻā ko ia homau loto. Kae tuku ke hoko pē ua ke mau hoko taha. ʻIa hai? ʻIa Sīsū Kalaisi. ʻE ʻOtua, ʻoku mau fakafetaʻi ʻi he fakakaukau pea mo e akonaki kuo akonekina ai kimautolu. Pea ko ʻemau loto mo ʻemau tui ke fai tāpuekina ʻe houʻeiki fanongo mo kinautolu kotoa pē ʻoku nau fanongoa ʻa e polokalama ʻo e efiafi ni, ke tāpuakiʻi fakataha ai kimautolu. ʻOtua, ko e pō eni ʻoku mau ʻaki mai, tauhi kimautolu, maluʻi ʻemau moʻui. Tuku mai ha mālōlō lelei ke fakafoʻou ai kimautolu, koeʻuhi ko e uike foʻou ʻoku hanga mei muʻa. Ngaahi meʻa ʻoku tonu ke aʻusia ʻemau lotu vaivai, fakaaʻu lotu ʻa e ʻAfiona. ʻI he kelesi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, tau tutuku ā mo ʻofa he efiafi ni pea ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni.